Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Чӑваш Ен делегацийӗн кӳршӗ ҫӗршыври ҫулҫӳревӗ малалла тӑсӑлать. Беларуҫ Республикин Президенчӗпе Александр Лукашенкопа тӗл пулчӗҫ вӗсем. Тӗлпулура икӗ республика экономика, культура тӗлӗшӗнчен тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки калаҫнӑ, предприятисемпе организацисен пӗрлехи проекчӗсене сӳтсе явнӑ. Беларуҫ тата чӑваш предприятийӗсем тахҫанах пӗр ҫыхӑнра ӗҫлеҫҫӗ пулин те пирӗн пӗр вырӑнта тӑмалла мар, ҫӗнӗ енсемпе малаллах аталанмалла, пӗлтерчӗ Александр Лукашенко ӗҫлӗ тӗлпулура. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Беларуҫпа чӑваш предприятийӗсем пӗрле ӗҫленине, хальхи экономика лару-тӑрӑвӗ ҫыхӑнӑва тата ытларах аталанма май панине пӗлтерчӗ. Ял хуҫалӑхӗ пӗрлехи тытӑмсенчен пӗри. Ку вӑл техника туянса сутассипе кӑна ҫыхӑнман. Эпир пӗр-пӗрин ӑслӑлӑхӗпе паллашма, вӑрлӑх кӑларма, ял хуҫалӑх культурисене селекцилеме, агрокомплекса аталантарма вӗренме пултаратпӑр. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе Беларуҫ вӑйлӑ аталаннӑ. Эпир хамӑр опыта Раҫҫейре сарма хатӗр, хушса каларӗ Беларуҫ Президенчӗ. Александр Лукашенко ҫавӑн пекех Беларуҫпа чӑваш халӑхӗсем ӗҫченлӗхпе, тӑрӑшулӑхпа пӗр пек пулнине каларӗ. Чӑваш Республикин представителӗсем Беларуҫри кирек хӑш предприятие ҫитсе ӗҫ опычӗпе паллашма пултарнине пӗлтерчӗ. Юлашки виҫ ҫулта ҫак икӗ республика хушшинче суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ икӗ хут ӳснӗ. Электротехникӑпа реле хатӗрӗ кӑларакан Шупашкар предприятийӗсем Беларуҫре хӑйсен партнерӗсене тупнӑ ӗнтӗ. Кунта ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Пирӗншӗн вӑрлӑх, пахча ҫимӗҫ культурисене, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе пӗрлехи проектсем питӗ кӑсӑклӑ пулӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Ӗҫе пуҫӑнакан фермер тата ҫемье ферми программӑпа патшалӑх пулӑшӑвӗ илекенсен халӗ укҫа-тенке ҫулталӑк ҫурӑра тата икӗ ҫулта тӑкакламалла. Строительство объекчӗсене тума вӑхӑт ытларах кирлӗ пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫак йышӑнӑва Министрсен Кабинечӗ ҫирӗплетрӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Паян экономика тата политика лару-тӑрӑвне шута илсе хамӑр патра май килнӗ таран ытларах продукци туса кӑлармалла. Ҫавна май Экономика министерстви инвестици хывассине патшалӑх енчен йӗркелесси пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнет. 30 миллион тенкӗ ытла тӑракан проектсене пурнӑҫа кӗртекенсене патшалӑх пулӑшӑвӗн ҫӗнӗ программине сӗнӗҫ. Вӗсем производствӑна ҫӗнетме оборудовани илсен тӑкаксен пӗр пайне бюджетран саплаштарӗҫ. Ҫурт-йӗр хутшӑнӑвӗсем пирки калакан саккунра та улшӑну. Вӑл нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑхсене пырса тивет. Ашшӗ-амӑшӗсӗр ҫитӗнекенсем ҫурт-йӗр фончӗнчи хваттере тара илме хӑйсем пурӑнакан ялта е хулара ҫеҫ мар, опекун тӗпленнӗ вырӑнта та, халиччен кун кунланӑ ҫӗрте те пултараҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене вара ачисем 18 ҫул тултарсан та кун пек черетрен кӑларса пӑрахмӗҫ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов Шупашкарти механикӑпа технологи техникумне педагогика колледжӗпе пӗрлештерме йышӑнни пирки пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 200 000 чӑваш салтакӗ хутшӑннӑ. Вӗсенчен ҫурри каялла таврӑнайман. Пуҫне хунӑ чӑваш салтакӗсене чысласа Мускавра ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче асӑну каҫӗ иртӗ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков каласа пачӗ. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, Мускавра ҫитес эрнере питӗ пысӑк событи пулать. Мускаври иртнӗ вӑрҫӑ тӗп музейӗнче, вырӑсла каласан, Центральный музей Великой Отечественной войны на Поклонной горе пулать астӑвӑм каҫӗ. Ҫак каҫра ветерансем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак каҫра эпир кам иртнӗ вӑрҫӑра хӑйӗн пурнӑҫне пирӗн тӑван ҫӗршывшӑн хунӑ, ҫавсене пурне те аса илетпӗр. Ҫак тӗп музейра, иртнӗ вӑрҫӑ тӗп музейӗнче, Поклонный горара, книга памяти пур. Унта пӗтӗм Чӑваш Енрен тухнӑ пӗтӗм вилнӗ ҫын иртнӗ ҫав список пур. Ҫавӑнта минута молчания пулать. Тата унсӑр пуҫне Мускавра Чӑваш Енте ҫуралса ӳснӗ ветерансем пурӑнаҫҫӗ, генералсем те, вӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Иртнӗ вӑрҫӑ пирки доклад пулать. Ҫавӑнпа пӗрлех иртнӗ вӑрҫӑ культурӑра та йӗр хӑварнӑ. Иртнӗ вӑрҫӑри юрӑсене аса илсе питӗ пысӑк мероприяти тӑватпӑр. Чӑваш Енре 24 пин ытла ветеран кӑҫал юбилей медалӗсене тивӗҫӗ. Шупашкар хулин депутачӗ Александр Андреев Галина Николаевна патӗнче хӑнара пулнӑ май ҫак хисеплӗ миссие те пурнӑҫларӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне Галина Матвеевна 16 ҫул та тултарман. Саккӑрмӗш класс пӗтернӗ. Каникул вӑхӑтӗнче кашни кунах колхоза ӗҫлеме кайнӑ. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫпе пиҫӗхнӗскер 12-ре ӗнесем пӑхнӑ. Тыр-пул вырнӑ чухне, ҫӗрулми кӑларнӑ чухне те ӗҫрен юлман. 1941 ҫулхи пӗр ҫуллахи кун халӑха ял совечӗн ҫуртне пухма хушнӑ. Районтан килнӗ ҫын тутине ҫырта-ҫырта, куҫҫульне ҫӑтса вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлтернӗ. Хӗрарӑмсем хӑшӗ-пӗрисем уже вӑрҫӑ мӗнлине вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Мӗнле вӑл вӑрҫӑ. Вӑл вӗсем пуҫларӗҫ вара макӑрма. Но мӗн калас ӗнтӗ, калаҫнӑ пирӗн чухне вӗт радио пулман ялта. Свет пулман. Электрификаци Чӑваш Республикинче ҫав пӗр 50-60 ҫулсенче анчах пулнӑ. Фактически керосин лампа радио пулман. Вара включить турӗҫ радио, сельсовета сразу проволочный. Вара унта ҫакӑн пек тарелка ҫакнӑ. Галина Матвеевна вӑрҫӑран хӑранине астумасть. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ӗҫлекен ҫыннӑн ытлашши шухӑшлама та вӑхӑт ҫук. Вӗсен хӗллехи сивӗ уйӑхсенче окоп чавма тивнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче апат-ҫимӗҫпе тумтир таврашӗ ҫитмен. Хальхи пурнӑҫ малтанхинчен чылай лайӑхрах, тет вӑл. Халь ӗнтӗ, конечно, астумастӑн. Мӗнле хӑранӑ-и, хӑраман-и, но все равно шутланӑ. Все равно вот пур вӑл чун, этот, чун калай ходил. Все равно пирӗн ҫӗнтереҫҫӗ тесе. Пирӗн патра кунта вӑрҫӑ ҫитессине эпир хыҫҫан та ӑна мӗн туман. Но только единственное жалко пулнӑ, вот, пурте хӑранӑ, салтака каяҫ, килмеҫ унтан. Вот. Или этот, аманса килеҫ. Пирӗн ман хаман аппан упӑшки тоже вӑл первый вот аманса вот килчӗ вӑл мӗнпе урине татнӑ ун вара мӗнпе ҫӳретчӗ унта костыльпе кайран уж это. 1944 ҫулта Галина юлташ хӗрӗсемпе пӗрле Мускаври Плеханов ячӗллӗ халӑх хуҫалӑхӗн институтне вӗренме кайнӑ. Ҫавӑнтах ҫӗнтерӗве кӗтсе илнӗ. Кӑҫал Галина Матвеевна 90 ҫул тултарать пулин те пурнӑҫа юратма, унӑн кашни саманчӗпе савӑнма пӑрахмасть. Республика кӑларӑм Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинче улттӑмӗш Европа чемпионачӗ иртмелле. Ӑна мӗнле хатӗрленнине Мускавра иртнӗ йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пухӑва Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗн ҫумӗ Павел Колобков ертсе пычӗ. Хутшӑнакансем хушшинче ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн тӗп секретарӗ Михаил Бутов, Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тата Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников пулчӗҫ. Ӑмӑртӑва Европӑри 12 ҫӗршыв команди хутшӑнӗ. Раҫҫей, Беларуҫ, Аслӑ Британи, Германи, Итали, Испани, Норвеги, Польша, Украина, Финлянди, Франци, Швеци, пӗлтерчӗ Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин. Ҫавӑн пекех премьер-министр Олимпийский стадионри реконструкци ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Шӑмшака ҫемҫетмелли лаптӑксене улӑштармалла, чупмалли ҫулсем сарӑмне ҫӗнетмелле, трибуна айӗнчи пӳлӗмсене юсамалла. Асӑннӑ ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен пӗтерме шантарчӗ вӑл. Хулана тирпейлессипе, спортсменсене вырнаҫтармалли хӑна ҫурчӗсене йӗркене кӗртессипе те ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑн улттӑмӗш Европа чемпионачӗ Шупашкарта тивӗҫлӗ шайра иртесси пирки иккӗленместӗп терӗ Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Виталий Мутко. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская. Василий Ржанов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче журналист, драматург тата патшалӑх ӗҫченӗн асӑну каҫӗ иртрӗ. Асӑну каҫӗ тӗлне музейра тӑван ҫӗршыва юратнӑран курав йӗркеленӗ. Кунта ҫыравҫӑн хайлавӗсемпе, сӑн ӳкерчӗкӗсемпе тата документсемпе паллашма пулать. Вӑл Муркаш районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Василий Тимофеевичӑн пӗчӗкренех вӗренес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ. 10 тултарсан шкулти Стена хаҫачӗн редакторӗ пулса тӑнӑ вӑл. 12 ҫулта вара икӗ пьеса ҫырнӑ. Вӗсенчен пӗрне шкул сцени ҫинче те лартнӑ. Шкул пӗтерсенех республикӑри «Канаш» хаҫатра вӑй хума пуҫлать вӑл. Ленинградри театр институтне пӗтерет. Унтан вӑрҫӑ пуҫланать. Ҫапӑҫу хирӗнче паттӑрлӑхшӑн Василий Ржанов Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр, Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ орденӗсене тивӗҫет. Тутарсен паллӑ Булатов хушаматлӑ генералӗ пулнӑ. Вот унӑн аса илӗвӗсен кӗнеки пур. Эп вӑл кӗнекене аллӑмра та тытса курнӑ. Булатов генерал ҫирӗплетнӗ тӑрӑх Василий Тимофеевича вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫапӑҫура пысӑк паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Совет Союзӗн геройӗн ятне илме тӑратнӑ пулнӑ. Анчах та, шел пулин те, штаб, ҫар е дивизи штабӗн автомашини нимӗҫ самолечӗсен нимӗҫ самолечӗсем пӑрахнӑ бомбӑсен айне лекет. Штабран нимӗн те документсенчен нимӗн те тӑрса юлмасть. Василий Тимофеевич вот Совет Союзӗн геройӗ ята илеймест. Аслӑ Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн Василий Ржанов Шупашкарти халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлет. Ҫавӑн пекех ӳнер ӗҫӗсен управленийӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хурать. Шӑпах ҫак вӑхӑтра республикӑра культура ҫурчӗсене ҫӗклеме пуҫлаҫҫӗ. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха, тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра, ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Театр Василий Тимофеевичшӑн пурнӑҫ тӗллевӗ пулса тӑнӑ. Сатира пьесисем, драма хайлавӗсем, фельетонсем, очерксем ҫырать вӑл. Вӗсем тӑрӑх лартнӑ спектакльсене яланах хапӑл туса йышӑннӑ, зал тулли халӑх пуҫтарнӑ. Татьяна Раевская, Республика. Ҫак кунсенче чӑваш тата мари театрӗсем ылмашуллӑ гастрольсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн спектаклӗсене Йошкар-Ола кураканӗсене кӑтартать. Мари Республикинчи ҫамрӑксен театрӗ вара хӑйӗн юмахӗсемпе пирӗн пата хӑнана килчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Яка карчӑк чиперленет спектакле хак пачӗ. Ачасем чӗрӗ куракансем. Вӗсем сцена ҫинче пулса иртнине лӑпкӑн ларса кураймаҫҫӗ, юмахри сӑнарсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Яка карчӑк ялта пурӑнакан кӗтӳҫе Никитӑна килӗштерсе пӑрахать. 400 ҫултан иртнӗ пулин те ӑна ҫавӑрас тесе ятарлӑ шӗвек ӗҫет, кунран-кун чиперленет. Анчах та чунӗпе Яка карчӑках юлать. Никита ятлӑ ҫамрӑк вара Настьӑна качча илме хатӗрленет. Юратакан икӗ ҫынна уйӑрма Яка тата унӑн кушакӗ тем те пӗр шухӑшласа тупаҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче ытти регион артисчӗсем пӗрре мар пулнӑ. Ылмашуллӑ гастрольсем сакӑр ҫул каяллах йӗркелеме пуҫланӑ кунта. 2007 ҫулта Ульяновск облаҫӗнчен килнӗччӗ. Ҫакӑн пек ылмашуллӑ гастрольсем иртнӗччӗ. Эпир вара 14-мӗш ҫулта Раҫҫей Культура министерствине федераллӑ заявка ҫырнӑччӗ. Вара эпир ҫакӑн пек ҫӗнсе илсе Калмӑк Республикине ҫитсе куртӑмӑр. Вара пирӗн патра вӗсем пӗлтӗр кӗркунне килсе курчӗҫ. Эпир унта карӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ те Мари Республикинче виҫҫӗ спектакль вылять. Артистсен пӗр ушкӑнӗ унтан таврӑннӑ ӗнтӗ. Эпир унта ҫамрӑксен театрӗнче вылярӑмӑр. Ҫав тери кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ пире. Сцена, театр сцени хӑйӗн асамлӑхӗпе пире тӳрех тыткӑнларӗ. Тата куракансен вырӑнӗсем. Вӗсем сценӑпа юнашар ҫав тери ҫывӑх. Ҫавӑнпа та эпир ҫав ачасемпе пӗр пулса ҫак спектакле вылярӑмӑр. Вӗсем патне кашни сӑмаха илсе ҫитерме тӑрӑшрӑмӑр. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Нумай ача садикрен пулчӗ, ҫавӑнпа та вӗсем пирӗн кашни хусканӑва, кашни сӑмаха ҫав тери тимлӗн итлерӗҫ. Енчен те унта хӑрушлӑх сиксе тухрӗ пулсассӑн пурте пӗрле вӗсем ҫухӑрса пулӑшрӗҫ тӗп героя. Кӑҫал тата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театр Раҫҫей культура министерствине Севастопольпе ылмашуллӑ гастрольсем ирттерме заявка тӑратнӑ. Театрсен ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ылмашуллӑ гастрольсем артистсене те, куракана та аталанма май параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.